Kristjan. Allan. Tere tulemast salapärasesse metsa. Tere, miks ma olen siin? Me mängime siukest mängu nagu Prince of Persia ja The Lost Crown, mis on siis peagi ilmuv Ubisofti uus videomäng. Ja see on see koht, kus ma tahaks nalja teha, et see ongi meie uus Sands of Time'i remaster. No, aeg käitub alati veidrat. Koheselt video alguses ütlen ära ka, et kuna mul on mäng päris kaugel, et siis tegemist võib olla ka kellegi jaoks spoileritega, nii et kes ei taha vaadata, see pangu kinni nüüd. Ühesõnaga me oleme siis nii-öelda uues Prince of Persia mängus, mis siis algabki Persia ja mingite teiste pahalaste vahelise sõjaga. Mille Pärsia võidule siis aitab kaasa 7 immortalit, kellest ühega mängid sina ja peategelase nimeks siis on Sargon. Et siis, kas see immortal tähendab, et nad on siis surematud? See ongi iroonia, et tegelikult ei ole. Et nad on päriselt on nad tavalised inimesed või tavalised sõdurid. Millegi pärast, ma ei tea miks, on nende siis kollektiivi või gruppi nimi immortals. Ja siis ühesõnaga mäng rullub lahti sealt, et sõda on võidetud, käib nii-öelda siis vaprate sõdurite autasustamine või jooma jah. Ja siis selle käigus juhtub siuke asi, et Sargoni siis nii-öelda õpetaja või mentor reedab Pärsia riigi ja siis röövib prints Kassani. Oi. Ja siis sealt viib mäng edasi siis Kuaki mägedesse, kus siis kogu see teekond hakkabki pihta, et väga palju lool nagu otseselt peatuda ei tahaks, sest see tegelikult on väga spoileri rikas võib-olla, et kuna siin on hästi palju tegevusi ja hästi palju lugu ja nii-öelda plot twistega. Aga sõnaga praegult me oleme siis juukses kohas nagu Wack Tree. Mm-hmm. Või vist oli see metsa nimi see ka või midagi siukest oli, et ühesõnaga oleme metsa jõudnud. Kaart on jõhkralt suur, et see kaart on, noh, mul on praegult mängust, mis ta oli mingi 60% või natukene peale oli tehtud ja see on hetkel minu avastatud kaardi osa. Et ilmselt see Ubisoftilikult see protsent loeb ka neid asju, palju sul neid kõrval aardeid asju on leitud, just. Ma eeldan. Kus juures on, jah. Proovisin järgi, täiesti on, et kõik need nii-öelda kastid, aardekastid ja mis iganes muud itemid, mis siin maailmas on, et siis kõik see loeb ka selle nii-öelda mängu progressi alla. Ja siis enne ei mainimata, et tegemist on siis Metroidvania-likku platvormi, mis mänguga põhimõtteliselt, kus siis ja, tuleb oma osavust näidata hüppamiste ja mis iganes asjadega. Et, aga vaatame üle siis su näppu osavuse. Oi jaas. See mõtlen ausalt, et mina mängin seda praegult ruuki raskusastmega, sest ma ei viitsi enda aega kulutada suuremate pusimiste peale, plus ma ei ole sellistes võib-olla kiiremates mängudes ei ole just kõige parem. Ja. Siin ongi juba kohe esimene Pärri on ilmselt väga oluline sinne kaitsmine, eks ole? Jaa, see on siin väga oluline asi, et siin kohe ongi juba esimesed nii-öelda vastased ka meil ees. Siin on linnud ja mis iganes tegelased veel. Kas tulistada ka saad linda? Tulistada saab ka, jah, sest Sargon on varustatud nii kahe mõõga kui ka vibuga, mida siis tegelikult saab ka täitsa upgradeida, et siin on kohe näha. Muidugi saab kohe ka ära mainida, et tal on hästi palju ultimate skille, mida saab siis erinevates situatsioonides kasutada. Nii, aga meil on vaja siis jõuda sinna üles, ehk siis me peame siit sinna poole minema. Kuidas siin oli? Siin oli mängu alguses, eks ju see, et sa said valida kas guided või exploration mode? Jaa, mina mängin seda nii-öelda juhendatud sellega, aga
see tegelikult võib teinekord päris palju eksitav olla, sest ta võib näidata sul guidedi all, et siin on see uks, mis eeldatavasti on lahti, aga samas ta ka paneb teinekord näed siukse märke siia, mis siis tegelikult on see põhiloo siis nii-öelda see sihtpunkt, kuhu sa pead jõudma. Aga mõnikord on see jah, siukses eksitavas kohas, et sa nagu pead hoopis sinna jõudma mingi mis iganes ringiga. Okei, et sa tahad minna otseteed, aga tegelikult ei ole mõeldud otseteed minek, vaid nurga taga. Just. Sellepärast, et nagu Metroidvania mängudele tihti pärast... Tee talle nüüd mingit spesialit või midagi võimast. Siin on see ka, et ma ei saa kohe teha talle spesialit. Okei. Okay. Kuna mul ei ole see all, on selle all paremas nurgas on see nii-öelda riba, mis siis... Aha, siit me ei saagi vist edasi. Okei. Okay. Ja tundub, et siit üle hüpata ei saa. Kuidas see Metroidvaniate põhi reegel siis on, et kuna avaneb topelt hüppe? Tavaliselt mängu keskel. Okei. Okay. Ja alati on see, et sa oled nagu seotud, või noh, nii-öelda sinu progress on seotud mingite teatud skillide saamisega. Mis siis nii-öelda ongi, noh, kui sul on mingi uks, kus sa edasi ei saa, siis teine kord ongi see, et sul on vaja lihtsalt jõuda kuhugi punkti, kus sa saad skilli ja siis tänu selle sa saad edasi. Jalt. Aga kui palju siin sellest tüütud backtrackimist on või noh, Metroidvanialikult, et palju sa pead siis edasi tagasi jooksma? No seda on ikka selles suhtes on päris palju. Et isiklikult mind see nagu mitte kunagi ei häiri. Või noh, see sõltub muidugi seksioonis. Siin on osad need leveli kohad. Näiteks see mets on selline koht, kus mulle väga nagu ei meeldinud võibolla tuijata, sest siin on jah, sellest platformi, mis on päris palju. Mis võib teinekord mulle olla sellest keeruline. Mm-hmm. Aga üldplaanis on pigem on nagu ikkagi äge. Aga fast travelimine on olemas? On, jah, täiesti on. Et siin on, kohe ma näitan sulle ka, et siin on täiesti siuksed kohad olemas, nagu näiteks need. Et siis mitte igal pool, et need backpack treed, need on siuksed asjad, mis, kus sa saad enda elusid taastada ja sa saad ka siis skille vahetada, kui ka siis amuleid lisada või ära võtta. Nagu Soulsi maailmades. Nagu Soulsi maailmades, jah. Aga siis ongi jah, siuksed nii-öelda soulsilikud bonfire kohad ka või noh, nii-öelda traveli kohad ja siis need on siuksed, mida igal pool siis jah ei ole. Et tavaliselt nad võivad olla selle puuga koos, aga see ei ole nagu siuke okay. Reegel, et see on pigem erand. Et praegu siin ongi siuke juba, et vahepeal tunnetan, et mäng nagu just kui hakkaks läbi saama, aga siis juhtub jälle asju, mis pöörab nii-öelda selle loo pea peale. Nii, meil on siin üles vaja. Aga kas see on siin nagu siis nii-öelda vihaseks ka juba ajanud või niimoodi, et jälle mine tagasi või mingisugused eriti keerulised kohad, kus sa siis pead 7 erinevat skilli korraga kasutama? Ma ütlen ausalt, et üks boss ajas natukene kurjaks, sellepärast, et ta oli kuradima kiire. Ja tema on nende nii-öelda asjade pärimine, siis nii-öelda skillide pärimine oli siuke päris tüütu tegevus. Need kristallid on siis nii-öelda see mängusisene valuuta, millega sa siis saad endale seal mingites punktides saad osta siis kas amulette nii-öelda upgradeida enda relvasid. Okei, okay, amuletid annavad sulle. Annavad ka siis igast nii-öelda löögitugevust, elude mahtu, siis noh, näiteks see on siuke päris huvitav, mis siis kogub neid kristalle ka kaugelt, et kui sa tapad enda vaenlas ära, et siis et sa ei pea nende kristallid juurde otseselt minema, vaid see juba tõmmatakse sulle niimoodi magnetiga siis. Vampire Survivors. Jaa, põhimõtteliselt küll. Ja siin ongi näiteks, ongi amulet mul plus 2 peale pandud, vist maksimaalne level on plus 3 asjadel. Ja siis teatud asjad tahavad lisaks rahale tahavad ka siis neid nii-öelda
upgrade tokeneid saada. Okei, okay, ja need punktikesed amuletid all olid? Need on siis, need on need asjad, mis siis näitavad palju ta ruumi võtab sulle. Et siin mul ongi näha, et mul on siis 11 slotti või palju seal on neid. Ei, 9 on. 9 slotti on hetkel ja siis need on kõik täis. Et neid saab ka siis teatud kastides sai siis nii-öelda neid laiendusi, amuleti riba laiendusi. Mängime seda Xbox Series X-i peale hetkel. Kui väljas on taga siis, või noh, tuleb välja Nintendo Switchil, PlayStation 5-el arvutil ja siis vanadel konsoolidel ka PlayStation 4 ja Xbox One. Et PS5 ja Xbox Series X-i peal ta jookseb siis nüüd peale Day One patchi jookseb seda 4K 120 Hz. Mis on tegelikult päris lahe. Ja siis vanematel konsoolidel kui ka Nintendo Switchil siis jookseb ta Full HD-s või siis natukene kõrgema resolutsiooni peal. Nii. Kuidas sa nende visuaalidega rahul oled? Et siin tundub, et on suksed nagu pehmemad toonid ja siis kui sa ringi hüppad või lööd, siis on jällegi väga värviline see mäng. Ma ütlen ausalt, et nagu see osa, mis siin praegult näha on, see on nagu hästi kift, et pigem visuaalsest lahenduse poolest mulle nagu väga ei meeldi need dialoogi kohad. Need veidi meenutavad sellest telefonimängu ja näevad sellest, nad veidiken odavad välja, aga üldplaanis mäng näeb fantastiline välja. Et muidu ei ole nagu väga midagi nuriseda, et lihtsalt see jah, visuaalne, see dialoogide visuaal ei ole võibolla minu ajaks sihuke kõige ägedam. Need vahepeal need linnud tegelikult teevad selle platformi, mis on väga tüütuks. Kus üritad jupata, siis nad samal ajal ründavad ka veel siin. Jah. See sinu mängimine paneb mul endale juba vaikselt see pea nõksutama nendes kohtades, kui see on nagu pikkeline hüppamiskoht. Et tõmbab kaasa küll see mäng. Jaa. Nii. Ja üldiselt vist ka teistel arvustajatel on see olnud ju pigem meeltmööda mäng? Jaa, mina ütleks ausalt, et see hetkel, noh olgugi, et 2024 aasta alles algas ja uusi mänge väga ei ole tulnud, aga see on kohe kindlasti minu üks selle aasta lemmikmänge ja ma ütleks, et see on Ubisoftil üle, noh, ütleme, et üle 10 aasta üks parimaid mäng, mis nad on välja lasknud. Et see on tõsiselt hea mäng, ta on piisavalt siukse suure väljakutsega, kui ka siis see, et ta on nagu pikkusemates, on ta ka piisavalt pikk. Okei, okay, need on suured sõnad sinult kui Ubisofti esifännilt. Jah, esifännilt, just. Et ta on kindlasti parem, kui oli see automäng. Kas sa tead, kui palju see mäng maksab? See mäng maksab täis hinnaga oli vist 50 eurot. Okay. Noh, 49,99. Nii palju ma tean, et eeltellimises ta vist oli mingi viiekas odavam. Et kindlasti on ta igat seda eurot väärt mäng. Ja need, kellel see Ubisofti teenus on, nendele siis on see vist kohe kätte. Seda, selles osas ma ajan sulle vastuse võlgu, et seda ma ausalt ei tea, pole uurinud, sellepärast, et üldiselt mina olen see, kes ikkagi eelistab mänge osta. Et väga võimalik, et Ubisoft Plusi kasutajad siis saavad, siin on mingi nüüd, okei, okay, siin on päris huvitav see, et Ubisofti Plusi omanikud võibolla saavad ka seda kohe Day One mängida, ei oska öelda. Aga igate pidi soovitan selle mängu ette võtta ja sinna natukene aega panustada. Et keskelt läbi ta vist peaks olema siuke peaaegu 30 tunni mäng. Et see muidugi sõltub väga paljuski oskustest, et ma arvan, et mul võib selle mängu läbimiseks kuluda veidi rohkem. See sõltub bossidest. Aga nüüd neil, kes siis nagu kõike tahad üles leida, siis ilmselt kordades rohkem. Ja. Ei pruugi. Selles suhtes, et ma arvan, et ta pigem ongi siuke, kes kõik üles tahab otsida, on siuke 30 tundi äkki ongi. Et võibolla, kuna ma mängin, panin vahepeal korraga ühe assisti sisse,
siin saab süsteemi all saab accessibility all saab siuksed asjad sisse panna nagu platforming assist. Okay. Sest üks koht oli see, et kus ma pidin mitu korda edasi tagasi käima, ma ei viitsinud seda kogu aeg nuputada, siis ma pain selle peale. No, mis see teeb siis? See teeb siis sellise portaali teatud kohtadesse, kus on raskem platformi müüs seksioon. Et, no, siin praegu video pärast võime siis seda ära teha, lähed siia enter ja siis sind teleportitakse edasi. Okay. Ma meeldan, et sina seda ei kasutanud. Ma ei ole sellega ja üldse sina peal. Selle ma avastasin puhtalt sellepärast, et ühes kohas ma olin kinni ja siis tuli ekraanile tekst, et kas sa soovid järsku abi. Aa, et kui sa nagu piisavalt palju mänguarvates nagu hakkama ei saa, et siis ta tuleb appi. Ja. Ja. Aga kas see on siis nagu seal loo edenemise shortcut ainult või see kehtib ka, no siin on ilmselt mingisugune mündpeidus, eks ole, et siin ta ei aita jällegi, eks ju, et ta on ikkagi nagu nende abiks siis, kes tahaks nagu... Ta on pigem jah see, et kus sul on nagu looga seotud see edasiminek, et siis seal jah mingites kohtades ta aitab. Muidugi mitte alati, et näiteks üks platformi, mis koht, kus ma oleks tahtnud tegelikult abi, päriselt oleks abi tahtnud, siis seal ei abistatud, vaid seal ma pidin ise pusima edasi. Okei, aga kui bossist jagu ei saa, siis ei aita keegi sõbrale listama? Ei, pead sõbrale listama või siis, no jah, pigem sõbrale. Või siis, nagu öeldakse, git good. Et igastas siuke ta on ja mina isiklikult väga soovitan seda mängu mängida ja seda... Noh, ma arvan, et see ikkagi enamus valdkondades nagu ikkagi inimestele meeldib, et võib-olla siuksed nagu väga hardcore fännid või mängijad, et võib-olla neile siis see ei meeldi, aga siuke casual mängijatele väga peaks meeldima see. Ma ei tea, ma olen mänginud Hollow Knighti ja Orisit ja minul on nad kõik meeldinud, et Metroidvaniad on nagu... minule loodud šaam. Ja kus juures hästi lahe skill, mis mulle siin mängus meeldib, on see, et sa paned siukse nii-öelda varju ja siis, kui ma võtan uuesti nuppu, siis keritakse su tegelane sinna tagasi. Ja, mis mina võib-olla nagu erilise uuendusena välja tooks on see, et varasemates Metroidvaniates ma ei ole näinud siukest võimalust, et sa saad pilti salvestada enda kaardile. Et sa mõtled mingi... siis seda, et näiteks oleme praegu siin, just. Siis ma võtan vist oli alla nool. Ja siis on see vision memory. Metroidvaniates on ju tavaliselt see, et sa pead meelde jätma, et seal oli mingi kollane uks, kust ma ei saa jätta. Ja siis, kui sa mingi 10 tunni pärast uuesti mõtled, et kus see kollane uks oli, siis sa kohe kindlasti mäletsid enam. Kus juures mina algul ei saanud aru, mille jaoks see täpselt on. Ja siis oligi see, et ma lihtsalt jäingi kogemata vahepeal vajutsin neid niisama. Mõtlesin, et see on lihtsalt mingi pildi salvestamise jaoks. Pärast, et kui siit galeriist vaadab. Just, aga siis selgus, et jah, see päris ikka nii ei ole. Ja. Ma vaatan, et sul on vahepeal maks ka seal vist täitunud, et lähme nüüd katsetama seda specialit kuskil kellegi. Jah, lähme otsime mõne tegelase. Ma arvan, et ma lähen siit. See vist oli, läheb tagasi ja see viib tagasi ja kuski minu mees siin oli mingi vastane ka. Siin on väga tihti see, et kui sa nüüd nii-öelda mängus tagasi lähed, siis noh, nagu ikka Metroidvaniates tekivad sul vastased ka siia tagasi. Nii, nüüd siin tekiski. Nii, tegast, LT oli see. Ja siis siuks ultimateiga. Hästi naljakas asja oli see, et ma vahepeal mõtlesin, et ma pean mängu mängimise poole teatma sellepärast, et ühes olulises kohas mul ei mingi jubin ei ukse vahele kinni. Ja ma ei saanud seda mitte millegagi, ei saanud seda kätte. Kuniks ma kogemata tegin siis ultimatei, mis lõi siis selle ukse vahelt okay. Läbi. Aga muidu on vigade. Ma ütlen ausalt, et see on väga ebatavaline Ubisofti puhul näha seda, et mäng on minu silmis on ta vägagi valmis ja kohe nagu esimesest päevast nagu mängukõlbulik, et siuksid suuremaid vigu peale selle, mis mul korra oli, et pigem ei ole näinud, et noh, mingid siuksed väiksed videoklitsid siin seal, jah,
mitte midagi siukest häirivat ei ole olnud. Et selles mõttes ma ütlen, et see on tõesti Ubisoftil fantastiline töö, mis nad on selle mänguga ära teinud. Et siuked on. Prince of Persia The Lost Crown ilmub siis 18. jaanuaril kõigile konsoolidele ja PC-le. Early Access just tegelikult on juba selle nädala algusest. Jah, kes deluxe versiooni on endale eeltellinud, siis nemad said jah, 3 päeva enne launchi said siis hakata juba mängima. Et väga soovitan. Võt. Aitäh sulle. Aga aitäh sullegi. Ja näeme järgmises videos. Nägemiseni. Tšau. Tšau.